minn. Við erum stödd fyrir framan Netto og við ætlum að spyrja fólk hvað þeim finnst reykingar. Komum! Við ætlum að spyrja þig, reykir þú? Nei. Nei, hvað finnst þér reykingar? Ég veist bara, ég reyk ekki að það og ég bara það og gæti nú helst ekki gera það. Já. Nei, ég sem er. Ertu ekki mjög ánægður að vera að geta þeir sem að reykir? Jú. Ok, þakka þér fyrir þetta. Viltu bæta ykkur við, Kamala? Þú lögur alltaf reykir ekki? Já. Ok, takk fyrir. Ok, reykir þú? Nei, ég vissi það líka. En þú? Já. Hvað finnst þér reykingar? Það eru mjög óþægilegt og slæmt. Myndirðu ekki vilja hætta sem fyrst? Jú. En þú, hvernig lítið þú á reykingar? Ég lít á það sem afar óþægilegt. Já, það er mjög gott. Hvað myndir þú gera? Brenna stanslaust peninga eða hætta reykja? Já, ég er að reyna að hætta reykja. Það gengur bara erfiðlega. Já. Þess vegna segi ég aldrei að byrja reykja. Nei, já, það er svo mjög. Þakka fyrir. Hvað varstu gamall þú byrjaði að reykja? Já. Hvað ertu núna gamall? Ég er 65. Myndir þú telja sniðu þetta allir í heiminum hægt að reykja? Það væri voða æskilegt, sko. Já, en það er kannski ekki að breyta heiminum. Notuð þið báður hvoru munntóbak eða neittóbak? Nei, ekki ekkertóbak. En þú? Bara, ég reyki bara, það er alveg. Já. Finnst þið það sniðugt? Það er náttúrulega munntóbak og neittóbak. Nei, tóbak er alveg sniðugt. Þannig þið er allt tóbak og ótt og ótt og óæskilegt. Takk alveg fyrir þetta. Já. Bye. Ok, reykir þú? Nei. Nei, það er líka eins gott fyrir skólan. Já, og hvað finnst þér reykingar? Ógeðslegt. Já, það er bara gott fyrir þig. Og hvað myndir þú segja með þetta verkefni, finnst þér það sniðugt eða finnst þér það ekki? Það er bara frábært. Já, finnst þér ekki eins og allur veröldin ætti bara hætt að reykja? Jú. Það var það að tala sem það. Nei. Það er bara að hægja, sko. Já, tekurðu minn? Nei, netvörun. Tekurðu vöruna? Nei. Tekurðu nefna? Nei. Herru, takk fyrir þetta og sjáum við höldum áfram. Vonum við fyrir andrið. Já, bæ. Takk fyrir. Byrja. Reykir þú? Já. Hvað finnst þér reykingar? Ekki svo ræk. Ha? Ég get ekki svo ræk, hvað mér finnst. Ertu stoltur að reykja? Nei. Geturðu aðtala herra? Geturðu reynda. Ok, takk fyrir. Hvað myndir þú gera? Brenna stans... Nei, þú ert hérna. Já, fyrir ekki. finnst þér reykingar sniðar? Af hverju? Nei, mér finnst það ekki sniðar. Af hverju? Hætta? Já. Já. Ok, nú ég. Hvað myndir þú gera? Brenna stanslaust peninga eða hætta reykja? Brenna hvað? Stanslaust peninga. Það er það sem þú myndir gera þegar þú ert að reykja. Ég veit að hvað myndir þú gera? Eða hættir að reykja? Þú veist hættir að reykja. Það er svona, Svona myndir, svona hérna peningur, hérna. Já, svo líka þetta, svo eitthvað tökur. Það eru bara að líka svona hafa þessu. Svona voru tennina hennar og svona vera lungun. Hvað varstu gamall þegar þú byrjar að reykja? Eva. 14. Varstu 14 ára? Og hvað ertu núna gamall? 20. Leði mamma hennar að pabba alveg að byrja að reykja á svona ungur. Þannig er ég að spurt. Nei. Þetta, notur þú munntóbak eða nefnum? Nei. Nei. Hvað sagði fóldræ Já. Hvað segir fóldarinn við þig ef þú byrjar svona? Ekki því að... Þú gott ykkur steppa? Það er langt síðan alltaf að hann er á fullega maður. Vonandi. Af hverju byrjar að reykja? Hvað sagnaði? Þið er bara mangaði ekki. Já. Hvað segir? Viltu herða til að? Þú brennu peninga í að reykja í sígarettunni. Takk fyrir. Þetta er stíðan. Takk fyrir. So what, we get drunk, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees, oh, so what, we go out, and we get a lighter. That's how it's supposed to be, cause you know I'm living fucking young up. And wild, keep that in there. And free. So what, I keep them rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers. And smoke them hoes down to they stingers.
You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray. You know what? It's like I'm 17 again, peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my god, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa, put the weed in so the chain. So what, we get drunk? So what, we smoke weed? We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out? That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Góðan dag og velkomin í Reyklaus Bekkur. Í dag ætlum við að tala reykingar og hvað það hefur slæm áhrif á heilsuna. Við ætlum að taka viðtal við Kristínu Ósk lungnalækni. Góðan daginn, ég heiti Kristín Ósk og ég ætla að skoða sjúklingar sem hafa reykt og mikið og hvað það gera og hvað þau hafa slæm áhrif á heilsuna. Við ætlum að sjá einn sjúkling sem hefur fengið krabbamein og hafa mjög alvarlegt krabbamein. Góðan daginn, hvað heitir þú? Margrét Lind. Já, takk fyrir komuna. Ég ætla að beða þar að setja þetta á bekkinn minn hérna. Ég set. Leggja þetta á bekkinn minn hérna. Okay. Ég kann ekki að læknir. Klipp þetta bara út. Ok, þú ert með lungnakrabbamein, það ekki? Jú. Og jafnvægið þetta er aðeins að raskast. Já. Jú, það ekki satt. Og þú er þetta búin að mjög mikið minga. Já. Jú, hvað ert þú gömur? Ég er 16 ára. Og hvenær byrjar að reykja? Níu ára. Níu ára? Það er nú dálítið slæmt. Hvað var það til þess að þú byrjar að reykja? Það var bara tísku þá er lagi, þetta ekki. Allt er lagi. Ná, ég var að sjá beinagrindunum minna hérna og ég ætla að útskýra fyrir þig hvað er búið að gerast við þig. Þú byrjar að reykja. Reykunum fyrir niður barkakýlið og inn í lungun. Já. Lungun byrjar að skreppa saman. Mm. Og þau verða að mynda svona, hvað ég segja, svona bara eiginlega bara svarta klessu. Þau verða orðin svört. Ég ætla að telja hérna, ég ætla að skrifa hérna nokkra atriði. Hvað reykingar gera? Og hvað þau muni að gera við þig. Og ég ætla að segja, gefa meðuljana fyrir þessu. Ok, ef maður reykir, farðu krabbamein. Það þarf mjög miklu hrukkur. Margar hrukkur. Mjög margar hrukkur. Hjartað og heilsan mun ekki vera eins og áður. Aldrei eins og áður. Og lunguðinn mun vera mjög svört og þau mun skemmast. Tennurnar þínar gulla og þú verður bara með ljóta húð. Ekkert tal meira fyrir þig. Jæja, þakka fyrir komuna. Góðan dag, ég heiti Katrín Ósk og ég er læknir. Í dag ætla ég. Góðan dag, ég heiti Katrín Ósk og ég er læknir. Í dag ætla ég að sýna ykkur manneskju sem hefur verið reykt alltaf mikið. Ég þekki hana vel og ég veit hvað hún er komin í. Hún er komin með krabbamein. Þið vissuð að sígretta innheldur 4000 eiturefni. Veistu, förum að tölum við hérna vinkonu mína. Góðan daginn, hvað heitir þú? Ég heiti Margrét Lind. Leggst á bekkur minn. Takk. Hvað varstu að koma fyrir að reyka? Góðan daginn, ég heiti Katrín Ósk og ég er læknir. Í dag ætla ég að sýna eitthvað mannesku sem ég þekki mjög vel. Hún hefur reykt í alltaf mörg ár og hefur fengið krabba minn. Þið vitið að ein sígretta inniheldur 4000 eiturlyf. Veistu, við fórum að spurja um vinkonu mína. Komum. Góðan daginn. Hvað heitir þú? Margrét Lind. Er það? Þetta var líka vitlaust. Ekki eiturlyf, eitur efni. Hæ, ég heiti Katrín Ósk. Hæ, ég heiti Katrín Ósk og ég er læknir. Í dag ætla ég að sýna eitthvað mannesku sem ég veit sem hefur reykt alltaf mikið. Hún er komið með krabbamein, sem er ekki gott. Vissuð þið að ein sígretta inniheldur 4000 eiturefni? Veistu, förum að tölum við hana. Góðan daginn! Æ, kamera, hættu! Góðan daginn, ég heiti Kristín Ósk og ég ætla að skoða sjúkling. Æ, fýttu. Peanuts. Það er bara reykinga svo. Þín lungur. Eru ekki að virka nóg vel? Þú ert að deyja. Krabbamein. Þú ert komið krabbamein, eða ekki?